Bienvenidos a esta guía técnica sobre HP Owen 16W0. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar sobre un problema que muchos usuarios han notado: el ruido extraño que hace la pantalla al ajustarla. Este síntoma puede deberse a un mal funcionamiento del mecanismo de ajuste o a un desgaste en los componentes internos. Si no se repara a tiempo, podrías terminar dañando más el dispositivo, lo que puede resultar en reparaciones más costosas o incluso la necesidad de reemplazar el equipo. Para esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, pinzas y un trapo suave para evitar arañazos. Primero, asegúrate de que el equipo está apagado y desconectado de la corriente. Luego, con cuidado, utiliza el destornillador de estrella para quitar los tornillos que sujetan la parte trasera del portátil. Una vez que hayas retirado todos los tornillos, utiliza el destornillador plano para hacer palanca y abrir la carcasa con suavidad, evitando dañar los clips de sujeción. Con la parte trasera abierta, localiza el mecanismo de ajuste de la pantalla, que generalmente se encuentra cerca de las bisagras. Si ves polvo o suciedad acumulada, usa las pinzas para limpiar cuidadosamente el área. Asegúrate de desconectar cualquier cable que esté obstruyendo el acceso al componente que falla. Una vez que hayas localizado el componente defectuoso, retíralo con cuidado. Dependiendo del modelo, podrías necesitar desatornillar o simplemente desenchufar el mecanismo. Recuerda que la fuerza que apliques debe ser controlada para no dañar otros componentes cercanos. Una vez que hayas reemplazado el componente dañado, reconecta los cables y asegúrate de que todo esté en su lugar. Vuelve a colocar la parte trasera del portátil y atornilla todos los tornillos que retiraste al principio. Ahora, enciende el equipo y verifica que el sonido extraño haya desaparecido. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, es recomendable ajustar la pantalla con cuidado y no forzarla en posiciones extremas. También es buena idea realizar un mantenimiento regular del equipo, limpiando el polvo y asegurándote de que todos los componentes están en buen estado. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.